Pumanaw kan, kat di ka nagpakpakita kanyak iti kaano man. Manangalilaw ti ayat mo. Pinagay-ayaman naklagayam. Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimet. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay aktibiyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yung amin papagayam kan kadrama, ti surat nga intay kan biyagita, kat naggapo kini pagayam Madeline, iti probinsya ti Pangasinan. Kasi man ti surat ni Madeline. Dear Lady L, umunay ti amin, kablaawan kayo manpay dita Lady L Productions, kastamutan dita Lady L Channel. Ilingat naklakuman iti naga ng Madeline. Nakapagsurat akmat, takayat kuman nga ibinglay to ipadas ko iti biyag, adak tupulos malipatan. Rugyak man nga rodyag salaysay, idi agtawanak pailaang iti sangapulo. Si bibiyag pa iti inak, ngamjak napadas ti dimmakkel iti poder na. Kastoy man ti pakabuklan ti salaysay ko, Lady L. Apay adi ka makaiayam ka dagiti padam nga ubing, Madeline. Ken nakapanimid ka amang buybuya kadakwada. Naimbag pa iji classmate ko, tadananang na amang itultulod ken kuana iji pagadalan. Adananang ken tatang na. No saan ani nanang na timang balon ken kuana, ni tatang na. Nakaragragsak ti iji a classmate ko. No umayon ni nanang na, wano ni tatang na. Tarayon ng ngarakupon. Agin nagagda. Nagragsak da. Oh, agluluwa ka maten, Madeline. Naragragsak ko ma. Nadamot nanang ken tatang ko. Ken adamot kabsat ko kuma. Balasan ko, saan mo na panunutin dagita? Datayon ti agkakapamilya iti dayto nga institusyon, wano bahay ampunan. Dakayon kadagiti padam nga ubing ti agkakabsat. Kat da kami mo't ti mangay aywan kada kayo. Saan ka kumanga lidliday? Siya akong ti pan nakaamayo. Iso nga, mabaling,
ngay gamak dagiti imam. Makiayayam kakit di. Iti kasta, naragsak kamat. Kan maliklikam pa iti sakit. Numalmalday ngamin ti tao. Nalaka ang makaalay ti sakit na. Mayat no agtaray-taray kamat akas kadakwada. Tapno ma-exercise ka. Ngam sa balilaan ti exercise tayo kadagsapakan malam. Makita ko pa yung atatiinak kan amag. Sigun iti record, awanan ti amami ti agtawan kay ti innam. Kalpasan day ti atawan, awanan ti kontak mi kaninanang mo. Ngam, idi maladaga ka pailaeng, inyagda kan ditoy. Tagpada nga awan trabaho na nanang kantatang mo. Saan da ka akabagla na biyagan? Day datiga po na, nga inyagda ka dito ampunan. Tapno mapakan, ken mapaadal ka. Diyok pa'y nakita ti inak. Maladaga ka pailangan ngamin, idinyag da ka ditoy. Di kagdanag. Adda kami mat-anaganak kan ka ditoy. Kan dagiti padam nga ubing, ti kakabsat mo ditoy. Ala, umay ka? Mapanta iti ayan dagiti padam nga ubing. Taagigiddan kayon nga agmerienda. Kat agsagana ka, ha? Tainton bigat, mapantayo agpasyarity beach. Sige, kaya't kumatag pa siya riti beach. Madeline, umay ka. Mapantagay ayam iti kadaratan. Ado ti aga ayam iti o. O sige, Wilson. Dito itan. Apag iso. Adain karga kadalom iti tabo. Agaramid ta iti San Castle. Kasanungay dayta. Nalakalaeng. Ibukbuk ko da iti dalom iti darat. Kalpasan na. Agaramid ta iti San Castle. Kastoy. O da iti o. Agaramid ta iti torre-torre. Kastilyong buhangin ko na da iti Tagalog. O, anya pa'y ti aramidom dita. Basta, Kastilano. Oh, daytoy. Sinantori daytoy. Kastilyong buhangin nga rod. Inayadan talagang ha. Tanong madalapos ti daloyon daytoy. Sigurado ang madadaal. Oh, makitam. Timakderan. Kasla Kastilyo, saan ka di? Wow, kastagayam ti bagbagada a kastilyong buhangin. Nagpintas. Naglaing ka nga garamid, Wilson. Saan pa perfect daytoy Papintasan ta pa'y. Ala, umayin ti daloyon. Ay na. Naburak mo tan. Talaga kasta. Ngamin, na madalapos ti daluyan daytoy kastilyong buhangin, sigurado ang mabura. Ay, o sige, agaramid tan tumanan. Mapanta nagbug ko. Nagmayad dagluglog iti tanong. Madeline! Ay na, sinabuagan na mutan. Nabasa ako. Sabuagan ka mata. Makantayo ka! Ay abandatan. Mapandan iti cottage. O sige, nung aglong bata Tsak kaya, nagpatakamat ngagtaray. Sige nga rod, santan niya aglong ba? Sumarno kalatan, nagtaray ako! Siguro, agi na dagi chay. Nagragsak da. At dadamot dito'y beach. At da kumamot nanang ko akadwak nga pasyar. Umay ka, Madeline.
no nakapalpakan, ituloy mo ti agay-aya mo naglangoy. Ta mabayag tumanan ti panagbits tayo. Mabalin nyo ti aglangoy-langoy iti igid, ta ababaw laang mat ti danom. Awan ti adalam apaset na. No saan nyo akayat dita baybay? Mabalin mat dita children's swimming pool. Ababaw mat laan. Oh my God, Madeline! Agigin naman tayo dito igit ni Baybay! Oh, ay banda kan nagaripada mga bing. Sige, Madeline. Makiayayam ka, wan? Sige nga, Rod. Mapanakon. O Bing! After 30 minutes, agbalnaw kayon, kamabantay ton, ha? One, sir! Kanayo na kamalmalday tunggal makitkitak dagiti kaadalak asukunan ken balunan dagiti nagadnakda. Umapapalaklata ken imimaginek ti ragsak ko no siak met ti agsad iti biyangda. Uran niya ti aramidak day talatan ti sangkapanunot ko nga uray la agsakitan ti ulo ken barukong ko iti kapapanunot. Talaga kayat ko ti agtalinaed iti bukod mi abalay akadwak ti bukod ko pamilya. Ket no kasta na malmaldaya, asit ganak ni Wilson a best friend ko ket kasarsarita na. Naglabas nga rod ti tawan Lady L. Katagtawan kami met idin kini Wilson iti 10 ket 7. Madeline, nakapanimit ka man na nakasla na kaununong ti pampanunutam. Pampanunutak ti kasasaad ti pamilya. Kan, numasarakak pa'y nga taida. Nasalun at dangata? Maladaga ka pa, idi. Saan kayo nga agaan mo nagkikita kayo? Ado ti pamuspusan. Iso asa pulak ida. Kaya't kumatan na namon ti biyag ti adda naganak kan kabsat na. Ti biyag ti adda pamilyana. Madeline, Kaano nga ta ang makaawid a kiji balay mi? Kaano nga ta ang mabirukak ti pagtaangan mi? Magagaran ako na makaawid. Jakmat amo no sa dino. ay, maud-udi ak arumor dito yung orphanage. Tamaud-udi ak mat naggraduar. Imo na kay ti may sa semester. Narumwarak dito eh. Awan mo tamo ka pamilyak. Ha? Awan tamo ka pamilyak. Awan ti pagkamangak. Ngam no pumanaw kanton dito eh. Sumarunuak matin ka. Tawan kanto matin na best friend ko. Agpada ta nagrigat ti kasasaad na. Uray na saya at amin amang imatmaton iti dayto nga orphanage. Kasapulan talat tamot ti kabukbukudan ta pamilya. Sa di nga ti pagawidam, nurumwar kanton dito eh. Sumurigak tulangan iti trabaho. Tapno da pagsweldoak. Tapno da pagabang ko. Ken igatang ko iti taraon. Ay, nagrigat ti awan pamilyanan niya. Ngam narigrigat ti mapanawan. Tamay kawak to. Sika lang ti ka-close ko dito eh. Gayem kumot amin ida. Tanasingpet da. Takas latay lang kakabsat amin. Ngam sa balik alat takadakwada, Madeline. Adasap sa punan ti bagik kan riknak, Wilson. Iso tay makon apod-pod no a pamilya. Iso sa pulat to ida. Makapaikawa siguro nagsisina tayon to na niya. Wen maikawa ak lakit dimet. Ngam kasapulak ti pudpud no a pamilya. Ti pamilya nagtaudak. Iso nga ikagumaak ida sa pulan. Enjoyin tayo tag-exercise ka nagsala ubing. Ha? Oh, kasta. Naulawak. Oh, abay Madeline. Ulawat tayo ni Madeline. Mabiglang, dayabak ni doktor.
Nalawag tibilin ti Dr. Balasang ko. Saan ka unay nga agpanunot iti makapaliday? Tamada dahil ti salunat mo. Saan nga agkurri dagiti sales mo no kasta? Intun kuan, agkakapsot kan. Agulaw, ken agsakit ka. Masapol anaragsak tayo latta. Kita dagiti kakadwam. Nagraragsak da. Nakasalsalunat da. Isu atulungam ko matibagim, ha? Awan mat ti sakit mo. Malabsam lang ti agpanunot ken may stress. Naimbaglakit din. Tawan mo tinadagsan a sakit ko. Wen nga rod. Isu adi mo urayan nga agsakit kay tinadagsen. Tulungam ti bagim. Wen sir? Ay, wen gayam? Inton makagradwarak. Kayat ko ti agsapol iti panggadak. Tapno makaawi dakon. Katulungak ni nanang kanti kabsat ko. Una, nga masapol anasalon at kakanayon. Mangan kay ti usto. Ag-exercise kay ti usto. Ken, natalinaay ti panunot mo. Ken saan ang mabalin ngagpuyat ka. May stress, madepres, ken aminen. Ang maikontra iti salunat. Iti kasta, nasalunat ken napigsakan to arumwar ditoy. Tapno sa pulem ti pamilyam. Tay sumet ti masansan ngay bagam. Ken kailiw mo ako nam. Wen sir? Agyaman ako na iti kinaanos mo kada kami amin. Ragsak kun ti mangserbi kada kayo. Imbilang kayo nakas anak ko. Ken kapamilya. Ket agtalinaed akon ditoy nga institusyon. Wenno orphanage. Dayawan kayo unay sir iti kinagagat kan kinaanos yo. Da kayo ti pagbalinak nga inspirasyon ko. Wilson? Madeline? Oh, si kamot ita ti malmalday. Oh, aglulwa kamot tan. Jack maawatan direk na. Pumanaw ka ba't ngaminan? Awanan ti best friend ko. Si kamot. Amin da dito'y orphanage kat best friend mo. Sa bali ka kadakwada, Madeline. Jack siguro may concentrate ti last semester ko dito eh. Maawa na anak to ni Tiganas. Tawan kan to na makalangan ko. Makain ni istorya kan makitkitak. Di mo ngamin ipalubos ama depress ka. Sana bali. Adan tumot lagundaway nga agkita ta itirwar da ito nga orphanage. Sana kasigurado na agkita tanto pa'y Madeline. Isa maladingitan ako na iti da ito nga isisinamon kata kami. Anya? Nada ko ma-request ko, best friend. Anya da ita, best friend? Kaya't kangara ko pa niti maudi agundaway. Makapasurot ka man. Kaslamot mapukaw akon. O sige, ara ko pa nakngarudan. Madeline, best friend. Di na tulip-lipatan na. Kansapay lang kung matagkita tantupay. Di kan tumalipatan, best friend. Agdiretsok iti balay ti barangay captain. Iti address nga intad ni Ma'am Flory. Barang saan apimanaw iti dananang. Lodyak mabirukan ti pamilyak. Agbiro kak iti pag-stay inak apagtrabahuan.
tapno da pagyanak. Sapay ko maapo, taipalubos mo nga agkikita kami asang kapamilya. Mailiwak una yan kadananang kantikabsat ko. Anya nga tati lang ada. Anya nga tati kasasaad da. Sapay ko mata na sa lunat da. Sino ta ka di? Da kayo ka din eh. Nana Liling. Siyak nga Rod, apay ka di? Siyak ni Madeline nga anak yo. Nanang. Nanang. Ha? Malagip yung kaditi Foundation for the Homeless. Anang ibatyan nyo kanyak idi maladaga akpay. No kasta. Si Kanday di maladaga nga anak ko. Anak ko. Nagtatkalkan. Nasangkan. Ala, umay ka dito, itap na makainanak ka. Ada dita unang ni ading mo. Sa nga pulo kat naman ng titawin na. Ala, umay ka. Umay ka tap na makapangan ka, anak ko. Ang mga numabisin ka, nagdalyas at anang sapsapol dito'y balay. Sige, Nanang. Di tatayon o nagnagsasarita. Tailiwan kayo adwa iti kapsat ko. Nalaos ti iliw ti inak, Lady L. Kastamat ti kapsat ko. Insalaysay ko ti amin kin ni Nanang, no kasano anatuntun ko ti pagtaangan mi. Saan mo ta nakas iti sigod ti kasasaad ti pamilyak, akas taunay ti rigat ta, tanaka-abroad ni Nanang, kat simaya at basit ti panagbiag ta. Nakagatang iti basit alote, kan nakapatakdar iti kabukbukudan da pagtaangan. Nagsapulak nga rod iti panggadak, kat naawatak matadagos. Nagtinulong kami kin ni Nanang nga nang isakad iti pagbiag mi, kan panagadal ti kabsat ko, aging ka anapagturpos mi. Nagtultuloy latama ti panangasasikaso ni Nanang iti binangon na nga istor, tapno addalat tamot mausar, para iti amin nakasapulan mi. Naglabas nga ro ti sumagmamano atawan, kat. Kabayatan ti panaginanak. Kitaak man no the message ko. Asino da ito eh? Kanagnagan mo't ni best friend Wilson. Wilson Samante. Saan atirupa na ti ada dito'y profile? No di kat kubuan ay putputong. Kitaak man ti linaon na. Iso, ni Wilson da ito eh. Kumusta nga tamot ng tigayam ko? Anya at ti trabaho nan. Apay akas to iti pinili na a profile picture. Agrig-rigat pa'y nga ta? Kumusta akman ket di iti messenger? Mailiwak matan iti da iti agayam ko. Sigurado ang maragsakan no maamuan na asyak ti umawag kan kwa na. Tupay kat amaragsakan ka iti daytoy ayaawag ko kan ka. Agyaman ak tayo nawagan nak best friend. Nabay kasi napsapol ko di Facebook account mo. Numjak na sarakan. Italangan nagaramid ak iti FB account ko. Saan ak nagararamid iti. Tapno maifocus ko ti trabaho kan ti pamilya. Kasta gayam. Kaano ka di ti pakantem? Takayat ko ba't kita ta?
Inton bigat. Mabalin ko ti rumwar. O sige, i-text mo na sa Dino. Kanoan niya nga oras. O sige, kadwak to ni ading ko. Tapno mayam amukmot kan ka. Well, sige. Mailiwakin ka, best friend. Oray siyakmot best friend. Iso adi ka madanagan, taag kita tan. Oh, apay anas daw ka nakakita ka ni ading ko. Isugayam ti ko na mga best friend mo, mana. No kasta? Agam-am mo kayo? Iso ti boss ko. Anya? Iso ti manager ti kumpanya pagpapayat. Wow! Congrats, best friend! Nagnamay kagayam itan. Mayat ti biyag mon. Oray na kayo man. Ken, at adaman na napimpintas ka, Madeline. Amangan na dagungat ha. Gapoy di pa nakisinarak mo kanya. Si kakit di Amangan no ada umay mga pakanyak dito eh. Sana bali, adamot ni ading ko akadwak. Single na single ak best friend. Iso amabalin ko man siguro ti umay agpasyari ti pagtangan nyo. Ay, uwan welcome na welcome ka. Nagwapo mo't yung daya best friend mo, manang. Kursunada ka parakan ka. Anya? Saan mo tadakas ta baro kan balasang kamat? Kanagbagi kayo talaga, manang. Nagsingpat daya, boss. Napakumbaba. Ken nagparabor ka dagiti aday ti babaen na. Kasta ka di? Uwan, manang. Nagpalpalikaw kayo pay laeng. Numayatikin na awatan nyo adwa ket ag kinursunada kayo awan dakes na. Si papalubos kami kini ading mo. Anya? Uwan mat namin, manang. Nakasingsingpat daya gayon mo. Iso naggagat kami amin. Awan tag absent. Awan tag sadot-sadot kada kami. Ta nagsingpat ti boss mi. Nakatartaraki pa eh. Sa bagay. Uwan ba't nga agpaiso? Ngam, best friend ko lang ni Wilson. Manang, ada bisitam. Pastra ka kon. Sumarag kayo, sir. Anya, sir. Manong latad. Ni Wilson. Nakatataar iti day taalangana. Italamadlaw ko. Ay, nagalasmatan ti kasti ariknak. Best friend ko day Tanya. Roses and chocolates for you, Madeline. Ha? Ni, kasla ka mo't lagar-aramon iti day tang style mo, Wilson. Datas ka di? Noy peso? Ha? Ala, limabaga ni manang. Ha? Si papalubos kami kini ading mo. Ken impod no ni Manong Wilson kata kami kininanang tipod no arik nanakan ka. Nga oray idi pailaan ka no. Pudnuti ko na ni Boy at Madeline. Saan ako nagpalpalikaw pa'y? Itisango ti pamilyam. Iibkas ko daytoy. Ay ayatan ka unay. Aklunum ka di ti panagayat ko kun ka, Madeline. Wen, kunamon manang, tap na malpas. Wen, kunamon anak ko. Da kayo talaga. Ala, wanan. Kaslaang angaw, Lady L. Ngam nagbalin a seryoso day taabanag. Tanatinong tikalay sami iti day tamot lagun daway. Awan nga minan tirason tap nagmadiak.
At daamin kini Wilson tinasaya at agalad ti may sa alalaki. Kat patya kagbalin a pagulidanan nga asawa kan ama. Nakaragragsak ti amin iti day di agundaway, Lady L. Agyamyaman akmat iti namarswa, tayong na amin nakararag ko. Ita, dadakkelan dagiti dua nga anak mi kin ni Wilson. Aging kalangan dito'y Lady L, katagyaman akunay ti ano siyo anang urnos, kan nangidrama dito'y padas ko. Tuy pagayam mo, Madeline. Ado dagiti panubo kadumteng iti tunggal tao. Ramen ti biag dayta. Saan tayo nga rod nga agsarimadeng no dumteng dayta akan ito iti biag tayo. Sangwen tayo asi titibkar, ti tunggal panubo. Kat umaddang tayo, nga uray makarik na tayo iti pan nakabanog. Tinapatag kat saan tayo asumuko. Saan tayo nga agsardeng, tapno makagteng tayo iti tuktok ti baligi, kat nanaman tayo ti imnas ti biag, akasukat dagiti ado a sakripisyo, kan panubok nga intay nagpasaran, iti napalabas. Alakastan, Madeline, katagya manakiting ka panagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kan musika, JR. Inornos ni Jocelyn Oblero Ramirez, iti direksyon, Eddie Bona. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Love Letter. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo dagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!